Met gwelloc'h fag en un tra. De fev. Fa. Fa, fa, ya. Hag penaos er favenn zo unan ivez quoi. Mm. Ya, hag dent a zo bet kavet amañ ivez, bon, hag a zo bet studiet gant medisined petra tud a vicher hag e lavaret ar an dent-se zo bet uzet gant ar o chokañ fa, fa, fa poazh, fa, fa, fa. Ya, karus men, us men kar, ya, ya. Mais bon, notre notre Fa, zo gwelloc'h hini tra. Ya, ya. Hag ar bez amañ a zo skrivet neuze amañ Tremenar. Alors penaos eo skrivet, 'meus ket soñj, voilà. Un anv a zo hag amañ eo unan hennezh a zo aon en tu all 'barzh an ti bihan en Erskoed, en Ardamez aet deus ar deus ar veleien hag eo skrivet neuze recteur pe person de Tremenar. Inscription G, Tremener. Ouais, skrivet eo mod-se. Tremenech, oa ket ar CH, Skravaj e veze skrivet. Tremenech, meni oa ket. Ar chantele, e Grennamzer e veze dalc'het chantele an ilizoù evit an dud a iliz hag an noblañsed. Ah, peus gwelet er bank ivez, gant mein, hag ivez an ardamez amañ en traoñ gant an armoù da, da an aotrou. Voilà, voilà, aes eus an aotrou. Voilà, oui, oui, bez eo, ya, ya. Hennezh oa sañset hini de Coativi. De Coativi. Ha da c'houde ar re zo bet prenet gant du Châtel. Kastel, quoi, du Châtel. Du Châtel de... de... Landunvez ha tout, be, pe, à Brest ha tout, du Châtel oa bras. Hein, Et après, ils, ils sont allés à, à Carcassonne. Ah oui, ah oui. Oui. Er bez kentañ e tlie bezañ Prigent de Coativy, marvet e 1384. Er person kozh eus parrez Tremena, an noblañsed par-sko amañ adarre kwa. Setu ar re-se o doa o doa bechoù hag e c'hellent lakaat neuze euh, ma eche bet bremañ eche bet lakaet Leclerc pe Crédit Agricole ar re ar re a madoù evit an ilizoù a roe a roe arc'hant d'an ilizoù hein notamment notamment Tanguy Bois hein notamment petra evidoc'h-c'hwi e Kastellaun ar sikañ Voilà, setu e c'hellen kaout Andrei war ar vein e ivez war gwer an ilizoù. Hein, bet gwelet atav, hein, war gwer, gwer livet an ilizoù. Voilà, setu. Hag un an aotrouien a veze amañ en Auvergne neuze. Voilà. Kentañ bet lakaet un tamm torchenn din an o fouz, ar re oa, ar re-se a oa penaos gouridik kredabl. Hein. Hag e veze nae, mod-se a-wel d'ar bobl hag a sellet un tammig da veleien ivez. Da poent-se e oa ket a SMIC. Da poent-se e oa ket a SMIC da baeañ ar re Ya, setu, hag brav hein, zoken e veze da war o bez, war, war ar re varv. Voilà. Mod-se. Hennezh zo brav hein? Ya. Ya, setu. Hag an nor all a yo amañ. Hag an nor-mañ zo oa stanket ivez. Tiens, chom a ra unan, emañ lavaret eo laosker memestra da ziskouez d'an dud penaos o doa stourmet a-enep an treaz betek ar poent diverrañ. Hein, evit gellout chom e-barzh ha mont kuit. Quoi. Ya, ya. Hag anet eo eo bet penaos amañ eo an iliz kentañ neuze. Hag amañ eo bet staget an dra n'eo ket kerkoulz labour a-nez labour labour intañvez. Ya, ya, bras a c'houto da c'halenn, ya. Ya, ya. En aod e vez gwelet kalz a, a toulloù gennoù, pe yennoù ar yen, da, da faoutañ, da faoutañ ar vein en aod. Ya. Ya. Hag euh,